Helo, enw fi, Llio Angharad, a croeso I ddyn arall o Ffasiwn Munud. Stella McCartney, mae hi wedi bod yn dylunio dillad ar gyfer merched ers rai o blynyddoedd bellach. Ond mae Stella McCartney wedi cyhoeddi I bod hi'n rhyddhau casgliad o ddillad ar gyfer dynion am y tro cyntaf. Mewn datganiad, dywedodd fod y casgliad yn cymryd modern approach to menswear, encouraging seasonless wardrobing, while adhering to the brand's responsible and sustainable ethics. Fydd y casgliad yn cael ei ryddhau ym mis Tachwedd mewn digwyddiad exclusive yn Llundain. Felly Stella, os ydych chi'n gwrando, fysa gwahoddiad yn much appreciated. Just putting it out there. A dyna fo rhywbeth arall o ffasiwn mewn munud wedi dod I ben. Diolch I chi am wylio. A os ydych chi beth I fi ar tag nos fawr dwytha, ewch I watch ar S4 clip. A fydd y clip ohono fo yn fyma, wsos nesa, rhywbryd, I chi. Diolch. Ta! Fashion, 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 fashion.